Dari mula hari Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin, esok Selasa, hampir seminggu saya berkeliling, pusing-pusing di Brunei Darussalam ini. Saya perhatikan semua istighfarnya pelan. La ilaha illallah, astaghfirullah, pelan. Kadang di beberapa tempat cepat. Allah, Qadir. Allah, Qadir. Apa ni? Bila kita tanya, kenapa Tuan Imam cepat-cepat? Betul, huruf tu tak jelas. Allah Maha Tahu. Memanglah Allah Maha Tahu. Tak dicakapkan pun Allah tahu. Tak bergerak mulut pun Allah tahu. Ini bukan urusan kita dengan Allah. Urusan kita dengan orang yang mendengar. Kalau ada suatu musibah ke namanya, penyakit, malapetaka, gempa, tsunami, apa yang diinginkan Allah dari itu semua? Kalau kita bersangka-sangka, berfikir-fikir, boleh betul, boleh salah. Maka kita mesti kembali kepada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila kita buka ayat Quran dan hadis Nabi, ada 3 jawapan. Yang pertama, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna. Apakah manusia itu dibiarkan begitu saja berkata kami beriman, wahum la yuftanun, padahal mereka belum diuji. Jadi kalau datang penyakit, berarti penyakit itu ujian. Yang kedua, la yusibul mu'min min nasabin wala wasabin wala saqamin wala syaukin yashtakuha. Susah hati, risau, demam panas, badan letih, duri yang mencucuk tapak kaki, illa kaffarallahu anhu biha sayyi'atuh. Allah ingin melepaskan diri dari dosa-dosa. Pertama kata dia ujian, yang kedua penghapus dosa, yang ketiga wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah. Takutlah kamu kepada azab yang bila Allah kirim dia tidak akan menimpa yang zalim-zalim, yang jahat-jahat saja. Yang baik-baik pun kena juga. Dalam hadis dikatakan, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhaunna 'anil munkar. Ajak orang buat baik, larang orang buat mungkar. Bila kamu tidak lakukan itu, la yushikanna yab'atsallahu 'alaikum iqaban. Allah kirimkan azab, summa tad'unahu. Manakala azab itu datang, kamu pun beramai-ramai angkat tangan berdoa, ya Allah, lepaskan kami dari azab ini. Fala yustajabu lakum, tapi doa kamu tidak dikabulkan Allah. Jadi kalau begitu, gempa bumi, tsunami, gunung meletus, penyakit, COVID-19, COVID-20, 22, na'udzubillah, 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 ada 3 kemungkinan. Yang pertama, ujian. Yang kedua, Allah hapuskan dosa. Yang ketiga, azab yang dikirim Allah Subhanahu wa taala. Nah, bila tajuknya apakah COVID-19 itu azab atau rahmat, maka Sayyidatuna Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha dalam hadis Sahih Al-Bukhari bertanya, ya Rasulullah, bagaimana dengan wabak? Penyakit yang merata-rata ke seluruh negeri namanya wabak. Apa itu wabak? Kata Nabi SAW, kana azaban yab'atsuhu Allahu ala man yasha. Itu adalah azab yang dikirimkan Allah kepada sesiapa yang dia kehendaki. Faja'alahu rahmatan lil mu'minin. Tapi dia jadikan menjadi rahmat bagi orang yang beriman. Hadis ni muskil lah, problem, confuse. Bagaimana mungkin azab boleh menjadi rahmat? Azab, kenapa menjadi rahmat?
bagi orang yang minum khamar, bagi yang berzina, bagi yang LGBT, bagi yang buat dosa, bagi yang riswah, dia menjadi azab. Sehingga dengan azab itu mati dalam keadaan terkena azab. Nafas sesak, pandangan tak terang, telinga tak boleh mendengar, semua penyakit-penyakit. Azab dikirimkan Allah. Wa rahmatan lil mu'minin. Tapi bagi orang yang beriman, dia akan menjadi rahmat kasih sayang Allah. Kalau dia mati, al-mat'unu syahid. Orang yang kena penyakit ta'un, penyakit wabak, maka dia matinya mati syahid. Tapi jangan sebab wabak mati syahid, nanti bila datang wabak, na'udzubillah, entah apa nama wabak di masa akan datang lagi. Kata doktor, kata kerajaan, guna mask, jangan keluar rumah. Semua melawan, semua keluar rumah, semua tak peduli. Lepas tu bila ditanya, kenapa awak tak ikut anjuran kerajaan? Kenapa awak tak ikut anjuran doktor? Saya ingin mati syahid. Itu bukan mati syahid, itu bunuh diri. Sebab Allah mengatakan dalam Quran, la tulqu bi aidikum ila tahlukah. Jangan engkau jerumuskan dirimu ke dalam kebinasaan dengan tanganmu sendiri. Idza sami'tum bihi, kalau kamu dengar di suatu negeri itu ada wabak, la tadkhulu, jangan masuk ke negeri itu. Tuan-tuan ada dengar wabak di suatu negeri, jangan datang ke sana. Wa idza waqa'tum bihi, kalau kamu berada di suatu negeri, negeri itu kena wabak, la takhruju firaran minhu, dan jangan kamu lari dari negeri itu. Tajuk kita malam ini, apakah COVID-19 itu murka Allah atau rahmat? 3 dalil. Misalkan, na'udzubillah ini, misalkan saya sakit. Nanti kalau saya katakan ada jamaah sakit, Ustaz Abdul Somad kalau bagi contoh, dia bagi jamaah, saya lah sakit. Kalau saya sakit, 3, apakah penyakit itu ujian dari Allah atau menghapuskan dosa-dosa saya atau azab dari Allah Subhanahu wa taala? Pergi ke hospital, jumpa doktor. Kata doktor, Ustaz Abdul Somad, Ustaz ni sakit. Lepas tu saya tanya, sakit saya ni azab ke? Atau menghapus dosa saya? Atau mengangkat darjah saya? Atau ini ujian iman saya? Kata doktor, kami tak tahu Ustaz. Ustazlah jawab sendiri. Maka yang boleh kita lakukan hanya muhasabah diri. Kalau kita merasa kita banyak silap salah dosa, maka kita husnuzan dengan penyakit itu Allah melepaskan kita dari dosa-dosa. Kalau kita rasa dosa tak ada, kita dah orang baik, kita husnuzan, berarti itu ujian keimanan. Kalau kita lulus bersabar, berarti Allah angkat darjah kita. Kalau kita merasa kita tak ada silap, tak ada salah, sudah sedekah, sudah berpuasa sunat, sudah haji dan umrah, sudah banyak beristighfar, berarti Allah Subhanahu wa taala sudah tempatkan kita di satu tempat. Tempat itu layak, baik, elok. Cuma manakala Allah Taala tanya malaikat, "Ai malaikat, ya, letakkan hambaku ini di tempat yang tertinggi. Namanya Jannatul Firdaus. Idza sa'altumullah fas'aluhul firdaus." Kalau minta pada Allah, mintalah surga yang tertinggi. Kalau minta sama Allah, ya Allah masukkan aku surga yang tertinggi Jannatul Firdaus bersama Nabi Muhammad SAW. Begitu. Ini sekarang banyak orang berdoa, ya Allah, aku masuk surga tepi-tepi pun tak apalah, asal masuk surga. Kata Nabi tak begitu. Ada pula orang
aku tak ingin surgamu, aku pun tak takut nerakamu. Itu bukan cakap engkau, itu cakap wali-wali Allah yang malamnya tak tidur, siangnya berjihad. Allah bagi dia surga. Kata dia, aku tak ingin surgamu, aku tak takut nerakamu, aku hanya inginkan cintamu. Itu orang yang dah jatuh cinta, semuanya diberi pada Allah. Ini sembahyang subuh pukul 8. Aku tak ingin surgamu. Cubalah kita ukur diri kita siapa. Begitulah Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya kalau tak mati, kata Allah, tidak mati. Semua manusia mengatakan engkau mati. Ya ghulam, wahai Abdullah bin Abbas, la ini jitama'atil ummatu, berkumpul semua umat di manusia di dunia ini, ala ayyadurruka bisyai'in, membunuhmu, menyihirmu, la yadurruka illa bisyai'in qad kataballahu alaik. Mereka tidak akan mampu. Yang mereka lakukan hanya sampai pada takdir Allah. Jadi kalau ada orang mati, itu dia mati bukan kerana sihir, bukan kerana black magic, bukan kerana covid, bukan kerana wabak. Dia mati kerana ajalnya sampai. Kalau ajal tak sampai, tak mati. Tapi kita mesti ada ikhtiar. Itulah ahlus sunnah wal jamaah. Kita ini bukan ahlul bid'ah qadariyah jabriyah. Kita ini ahlus sunnah. Imam Abul Hasan al-Ash'ari ada ikhtiar. Menjauh dari negeri ada wabak, jangan keluar dari negeri ada wabak. Banyak berdoa, beristighfar. Maka Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Allah tidak akan mengirimkan azab kalau Nabi Muhammad ada di sana. Banyak-banyak berselawat. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan mengazab kalau bangsa itu mau beristighfar. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kalau kamu banyak beristighfar, dosamu diampunkan Allah. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Allah akan turunkan hujan rahmat. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Allah akan berikan kamu harta dan anak-anak. Wa yaj'al lakum jannatin. Allah akan berikan kamu kebun-kebun yang subur. Wa anhara, akan berikan air sungai yang mengalir, jannatul firdaus. Ini 6 kerana banyak beristighfar. Astaghfirullah pendek, agak panjang astaghfirullahalazim, lebih panjang astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, lebih panjang Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'adika ma stata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Kalau hafaz, kalau tak hafaz, gerak-gerakkan mulut. Saya tengok di beberapa tempat di Brunei ada pembacaan istighfar, sayyidul istighfar. Apa makna di beberapa tempat sebelum tazkirah dibacakan sayyidul istighfar? Inilah tujuannya. Bila kita banyak istighfar, 6 dibagi Allah. Dosa diampunkan, diturunkan hujan rahmat, dibagi anak, dibagi harta, dibagi kebun, dibagi sungai yang mengalir. Kerana keutamaan istighfar. Nabi Muhammad SAW pun yang tak ada dosa beristighfar. Ini kadang kita istighfar. Saya tengok orang beristighfar, pernah saya datang kepada ulama, kejap-kejap istighfar. Astaghfirullahalazim. Saya ni Pak Kiai ada urusan, astaghfirullahalazim. 5 minit istighfar.
Ini kadang orang banyak dosa, setiap hari maksiat mata telinga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam makan pisang goreng panas. Apa yang dicakapkan ni? Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Dari mula hari Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Isnin, esok Selasa, hampir seminggu saya berkeliling pusing-pusing di Brunei Darussalam ini. Saya perhatikan semua istighfarnya pelan. La ilaha illallah, astaghfirullah, pelan. Kadang di beberapa tempat cepat. Qadir. Qadir. Apa ni? Bila kita tanya, kenapa Tuan Imam cepat-cepat? Betul. Huruf tu tak jelas. Allah Maha Tahu. Memanglah Allah Maha Tahu. Tak dicakapkan pun Allah tahu. Tak bergerak mulut pun Allah tahu. Ini bukan urusan kita dengan Allah. Urusan kita dengan orang yang mendengar. Kalau dengan Allah sudah selesai. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Kami tahu apa yang berbisik-bisik dalam hatimu. Tapi sunnahnya dicakapkan. Ada sahabat Nabi namanya Khabbab ibnul Arth. Khabbab, ya, bila engkau sembahyang dengan Nabi, Nabi itu kalau sembahyang mulut dia bercakap ke atau diam saja? Kata Khabbab, Nabi itu kalau sembahyang mulut dia bergerak. Dari mana engkau tahu Nabi itu mulutnya bergerak? Kau kan sembahyang. Dari mana engkau tahu Nabi mulut dia bergerak? Masa Nabi sembahyang sunat, masa Nabi sembahyang, aku menengok bittirabi lihyatih, aku tengok janggut dia bergerak. Janggut dia bergerak kerana dagu dia bergerak. Dagu dia bergerak kerana rahang dia bergerak. Rahang dia bergerak kerana dia membaca. Nabi itu sembahyang membaca. Walaupun zuhur, walaupun asar, walaupun qabliyah, walaupun ba'diyah, meskipun tahiyatul masjid. Allahu Akbar, wajjahtu wajhiya fataras samawati wal ardh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Kalau kata Syekh Ali Jum'ah, elok-eloknya itu pakai satu nafas, satu ayat. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Itu membantu kekhusyuan. Membaca membantu kekhusyuan. Satu ayat dengan satu nafas lebih membantu kekhusyuan. Ini kadang orang bila dia sembahyang, kalau jadi makmum okey. Ini kadang menjadi imam atau dia sembahyang bersendirian. Iftitah, Fatihah, ayat satu nafas. Allahu Akbar. Macam mana kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Bila diluruskan kesilapan, kenapa kamu sembahyang cepat? Betul. Allah yang tahu apa yang ada dalam hati kita. Memanglah Allah tahu. Tapi kata Nabi, ikut aku. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Dalam segala hal kita ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam masalah sembahyang, dalam masalah tazkirah, dalam masalah duduk di masjid, dalam masalah salat berjamaah, termasuklah dalam masalah menghadapi musibah. Saya last kali datang ke Bandar Seri Begawan, Brunei Darussalam bulan Februari 2020. 2020, lepas itu Ustaz Abdul Somad dengan ini kami lantik sebagai visiting professor di Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Rektor yang mulia memberikan surat lantikan Februari 2020. March lockdown.
Covid. Sempurnalah sudah. Profesor Dr. Abdul Somad, tinggal satu lagi, almarhum. March, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, saya tak keluar dari rumah. Saya tak keluar dari Riau. Saya tak pergi ke Malaysia, Kuala Lumpur, Selangor, Perak, Johor. Saya tak pergi ke Brunei Darussalam. Saya hanya di dalam mengamalkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kamu dengar, kamu jangan datang. Kalau kamu di negerimu ada wabak, kamu jangan keluar membawa wabak ini ke negeri lain. Itulah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita lawan. Kita ingin bagi tausiah, bagi tazkirah. Selepas itu kita tahu ada wabak, kita pun pergi. Sampai di airport, polis tanya. Kita sekat, tak boleh masuk sebab ada wabak. Kita pun terus saja marah. Yang saya bawa ini adalah kalam Allah, hadis Rasulullah. Kamu sudah melawan dakwah, kamu akan masuk neraka jahanam. Kata polis, yang mengaji bukan kamu saja, kami pun mengaji juga. Kalau ada orang datang dari suatu negeri yang ada wabak di sana, maka dia tak boleh keluar. Ini sunnah. Alaikum bisunnati. Hendaklah kamu mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak berdoa. Masya Allah, tabarakallah. Brunei Darussalam, Bandar Seri Begawan. Sampai hari Jumat lepas saya sembahyang, masih mendengar imam membaca doa kunut nazilah. Subuh-subuh pun tidak hanya setakat kunut subuh. Allahumma dafa'an al-ghala wal waba wal junun wal baras wal COVID-19. Semua dimintakan supaya jauh. Membaca solat nariyah supaya dijauhkan daripada musibah. Sejauhkan kalau kita dah buat baik, berfikir baik, ikut sunnah, dia datang juga. Itu berarti memang sudah takdir. Antu'mina billah, beriman kepada Allah, bil qadari, takdir dari Allah, khairihi wa syarrihi, takdir baik dan takdir buruk. Jadi kalau kita ada satu musibah, fi anfusikum dalam diri, penyakit, mati, fi amwalikum dalam harta, rugi, bankrupt, susah, di bumi, gempa, tsunami, gunung meletus, maka sesungguhnya kita cepat-cepat hasibu anfusakum, muhasabah diri qabla an tuhasabu, sebelum kamu dihisab. Wazinuha, timbang-timbang amal kamu qabla an tuzanu, sebelum ditimbang Allah subhanahu wa ta'ala. Walanabluwannakum bisyai'im minal khawf. Ujian yang pertama adalah khauf, takut. Yang sekolah takut tak naik, yang dah sekolah takut tak masuk universiti, yang lepas BA takut tak boleh master, yang dah master takut tak boleh PhD, yang dah PhD takut tak kerja, yang kerja takut tak berbini, yang dah nikah takut tak punya anak, yang punya anak takut tak punya anak lagi, yang dah punya anak lelaki takut tak punya anak perempuan. Siapa? Saya. Anak lelaki. Manusia selalu ada rasa cemas, susah hati, risau. Itu tanda kita kurang yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Imam Al-Hasan Al-Basri, alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi. Aku tahu rezekiku tak akan diambil orang. Fatma'anna qalbi, hatiku jadi tenang. Yang menenangkan hati adalah ilmu. Karena ilmu aku tahu bahawa rezekiku tidak akan mungkin diambil orang. Maka hatiku pun menjadi tenang. Tapi mesti ada usaha. Esok pemuda belia-belia ini ditanya, awak belum ada berbini? Aku tahu jodohku tak akan mungkin diambil orang.
Memang dia tak diambil orang. Tapi kalau tak ada usaha dari kita, macam air minum inilah. Walaupun dah dituang dalam cawan, kalau saya tak ada usaha untuk menggerakkan tangan, mendekatkannya ke mulut, tak akan dia masuk sendiri ke dalam mulut. Ada ikhtiar, ada al-kasbu, ada usaha. Macam mana usahanya Ustaz Abdul Somad? Kita ada tuan imam, kita ada ulama, kita ada ustaz, mereka ada jamaah, ada komuniti, lalu kemudian bawalah mereka untuk mencarikan jodoh yang solehah, yang baik. Saya setakat ini selama ini kita hanya satu kajian saja, satu masjid. Saya ingin hubungan ini lebih baik daripada ini. Sudikah engkau menjadi ibu bagi anak-anak kita di masa akan datang, bersama di dunia, bersama pula di surga Jannatul Firdaus? Memang inilah imam yang aku cari selama ini, kata dia. Biasanya perempuan ini dia mencari seorang imam. Suatu ketika saya sedang tazkirah di satu kota, pagi itu saya makan di hotel. Sedang makan, datang perempuan. Kata dia, Ustaz Abdul Somad. Betul. Oh, saya ni jamaah Ustaz, selalu tengok Ustaz. Kenapa kita tak ada jumpa? Ika, saya ni jamaah alam ghaib. Tengok Ustaz kat YouTube saja. Saya ni ramai Ustaz. Ini salah satu jamaah ini, satu office dengan saya. Dia ini belum nikah. Dia ni nak mencari imam, kata dia. Kata saya ni khatib. Apa maknanya? Ada usaha. Dalam masalah rezeki, dalam masalah makan, dalam masalah jodoh, dalam masalah penghidupan, dalam masalah mencari obat. Likulli da'in dawa. Setiap penyakit ada obatnya. Tapi kata Nabi, fatadau, berobatlah kamu. Nabi tak menyuruh orang sakit. Ya Rasulullah, aku sakit. Kalau kata Allah sihat, kau sihat. Tunggu ajalah malaikat maut ya. Tak ada.